Bueno, peteĩ unos segundos mbogue ñañepyrũ hag̃ua ñande aty ko este día, ikatúmarõ jaguapy jaháva hína. Congregación Rosario Guarani ome'ẽ peẽme enterovea tuichámaitei vy'ápe jajohecha hína ko ka'arupytũ jahávo tory enterovea avei umi ñane hermanokuéra ha amigos oñembojáva por Zoom hína ko este día rupive. Ha ñamoñepyrũ porã hag̃ua ko ñande aty ko este día ñamokyre'ỹ pe abrío ñande purahéi ryru purahéi 136. Ha umi ikatu avei ojapo upéicharõ ñañembo'ymíta japurahéi hag̃ua oñondivéi. Ipyguapy hína Rut 2:12-pe. Ha la tema Jehová topagapaite ndéve. Ha ta upéicharõ japurahéita. Ñañakãity ñañembo'e hag̃ua Jehovápe. Jehová nde ore Ru reĩva yvágape, rovy'aiterei hína ko ka'arupytũpe, ápe roĩ haguére peteĩ aty nde rógape, roikuaasevégui ndehegui hína Jehová ha roaprendese umi mba'e rojapova'erã. Rojure pe nde Espíritu Santo oremombarete nde jerovia rupive Jehová umi mba'e roaprendévare. Ha la iñimportantevéa, rojapose Jehová opa mba'e nde orerekombo'éva. Ehovasákena ore rovasa kóa ko kongregasiónpe, káda uno roĩa ápe. Avei umi ore ermanokuéra oĩva hína pe Zoom rupive, ehovasa chupekuéra, umi ohasa asýva hína, umi iñenfermedáva Jehová. Ha avei nde reikuaa porã umi ore jerovia oĩ jave a prueba Jehová, romboykeseha opa mba'e orestorváva roservi porãvo. Ore rovasákena rojure pende Espíritu Santo káda únope g̃uarã Jehová. Ha upéicha rupive rojure ou hag̃ua pene Rréino oremombarete hag̃ua, ikatu hag̃uáicha roheja mombyry opa mba'e ko'ág̃a orejopy asýva Jehová. Ehovasa ko rreunión, ko informasión neporã oñeme'ẽtava hína Jehová, ha upéicha avei opa ore pehẽngue oĩva múndo jerére ohasa asýva hína. Ore Rréi Jesucristo rupive rojure nde oreperdona pórke heta vése rojavy ha hérape ro'e ndéve taupéicha Jehová. Ha jareko hína peteĩ conferenciante local jajapysaka porãta. Ñande hermano Mario Maldonado ome'ẽta ñande kóa ko tema. Ikatúnepa jaiko vy'ápe peteĩ familia-icha? Jahejáta Mario-pe. Enterovete jaikuaáma voi jajapo hag̃ua peteĩ óga, jajapo va'erã peteĩ simiénto ha ñamoĩ peteĩ ladríllo. Ha upéi jajapo rire umi parédes, vy'apópe ñamoĩ pe técho ha javy'aiterei upe rire. Ajépa? Bueno, ha pe ñande Apohare avei ojapo va'ekue yvy ape ári párte por párte. Ha upéi avei ojapo yvága ha yvy ha upéi ojapopa rire omoĩ ipýpe jaiko hag̃ua. Así que jahechami mba'éichapa okorona pe gran obra que hizo Jehová, no? Vamos a buscar Génesis capítulo 1 y vamos a leer versículo 26 guive 28 peve. Upépe he'i péicha, Upéi Ñandejára he'i, Jajapo yvypórape ñande joguaraháramo, ha ha'ekuéra nda'eichaguáta avei. Toreko ipoguýpe umi pira oĩva márpe, entéro animál imánsova ha opaite animál oikóva yvy apére. Avei entéro guyra ha vicho ovevéva ha entéro umi ótro animál oikóva pe yvy tuichakuére. Ñandejára ojapo pe yvypórape ijoguaháramo kuimba'e ha kuña ojapo, ha pe yvypóra ojoguaite chupe. Ñandejára ovendesi avei chupekuéra ha he'i, Pene família retákena ha peñemboheta hetave ha pemyenyhẽ ko yvy ha peipuru, pereko pende poguýpe umi pira oĩva márpe, entéro animál imánsova ha opaite animál oikóva yvy apére. Avei entéro guyra ha vicho ovevéva ha entéro umi ótro animál oikóva pe yvy tuichakuére. Si, vemos ke futúro iporãitereíva oharõva va'ekue Adánpe. Por ejemplo, como leíamos, ome'ẽ chupe omanda hag̃ua umi mymbáre ome'ẽvare chupe, ha onkarga chupe omoĩ hag̃ua chupekuéra herarã. Ikatúkuri Jehová omyenyhẽ pe planéta hetaiterei hénte perféktogui. Péro ha'e ojaposeve Adánpe g̃uarã peteĩ kompleménto, hembirekorã. Upévare ome'ẽ chupekuéra peteĩ oportunida omyenyhẽ hag̃ua pe yvy imembykuéragui en condiciones perfectas. Péro upéi omyenyhẽta pe paraíso oipurúpa peve pe yvy ape ári. Así que, aje piko iporãite la oguerekóta raka'e. Ha upéi oikóta chuguikuéra peteĩ família ovy'áva, ovy'áva ha upéva ohechaukáta kuri Jehová ohayhuha chupekuéra. Javy'áramo ñande família ndive péa ha'e peteĩ jopói Jehová omboúva ñandéve, he'iháicha en el Salmo 127.3, que en parte dice que los hijos son una herencia de parte de Jehová. Entonces, jahechami mba'épa pe herencia ha mba'eichagua persónaguipa ou. Pe herencia ha'e peteĩ jopói sapy'ánte umi túa ojeesforsa ome'ẽ hague hag̃ua ohecha hag̃ua peteĩ herencia térã propiedades ovaléva. ohechauka hag̃ua ohayhuha chupe. He'iháicha la Bíbliape que los hijos ha'e peteĩ herencia oúva Ñandejáragui. Péva ha'e peteĩ jopói ome'ẽva chupe ohechauka hag̃ua ohayhuha. Así que vemos todas las condiciones perfectas, familias, un paraíso donde vivían, tendrían hijos, llenarían la tierra, realmente serían una familia feliz. Pero ndaporandu, mba'éichapa ou oñembyai Ñandejára familia? La respuesta, Satanás. Sí, Satanás opu'ãrõ guare Jehová rehe ikóntrape, ou oñembyai Ñandejára familia. Podemos decir que Satanás omboliga a Adán, Eva, heta ánhelpe oñemombyry hag̃ua itúagui. Jaiko rangue vy'a ha py'aguapýpe peteĩ familiáicha Ñandejára oipota haguéicha. Así que ko'ág̃a rupi la gente ojedividípa oimeraẽ mba'ére religión, política-re ha umícha. Ha'e oñekumpli la ohaíva va'ekue la segunda carta a Timoteo, en el capítulo 3, versículos 2 y 3, que da la característica de la gente, cómo sería. Umi gente ijehénte, ojepy'apýta, ipláta rayhúta, oñembotuicháta, ijejapóta, otakýta hapicháre, naiñe'ẽrendumo'ãi ituvakuérape, imalagradecídota, oporombotavýta, Ndohayhumo'ãi ihéntepe, oñemohatãta he'ívape, okopíta ótrore, ndojejokuaamo'ãi, oñemboharaíta hapicháre, ndohayhumo'ãi ai mba'e iporãva, ¿no? Son las características que vemos de la gente que también se está cumpliendo hoy en día. Así que Adán ha Eva odesidírõ guare osẽ familia-gui, Omoñeñandu vaieterei chupe, péro ndaha'éi upévate ikausakuéra ñande jahasa asy ha ñamano. Entonces, dadas las circunstancias como estamos viviendo hoy en día, podríamos preguntarnos, mba'éichapa jaiko jeýta vy'ápe peteĩ familiáicha? Parece difícil. Pero bueno, mire, ñande Ru Jehová okumplíta ipropósito. Ni mba'evéicharõ ndohechamo'ãi umi opu'ãva ikóntrape ojoko chupe okumpli hag̃ua hembipota. Ha'e upepete voi ohusga va'ekue Satanáspe ha he'i mba'éichapa oñesolusionáta upe oikóva. Péicha ohechaukáta ñanderayhuetereiha. Mba'éichapa he'i va'ekue Jehová upéva? Bueno, la respuesta la vamos a encontrar nuevamente en Génesis, pero ahora el capítulo 3, el versículo 15, donde vamos a encontrar la primera profecía de la Biblia. Mire cómo lo profetizó Jehová. Ha romoingo vaíta pe kuña ndive ha ne familiare, amoingo vaíta pe kuña familiare ndive. Nde reisu'úta chupe ipytápe ha ha'e oipurúta ne akãre ha ombochipéta ndehegui. ¿Eh? Vemos entonces cómo lo profetizaba Jehová. Jacob profecía rupive Jehová ohechauka omoĩtaha pe descendencia. Oaplastataha Satanás ha umi ohóva hendive ohechauka hag̃ua Jehová orekoha pe derécho ogoverna hag̃ua. Ha upéi descendencia kuri ha'e Jesucristo ha oĩ hendive peteĩ grupito ogovernáta hendive, ha ko'ãva ha'e kuri idisípulo oĩtava hendive pe Ñandejára Rréinope. Si, Ñandejára ojevaléta pe kuña descendiéntere, ha'éva hína Jesús, ohundi hag̃ua Satanáspe ha omyatyrõ jey hag̃ua umi mba'e oñembyai va'ekue Adán opekárõ guare. Ahora, mba'éichapa oipurúta pe descendencia? Bueno, he'iháicha Juan capítulo 3 versículo 16, que en parte dice, Ñandejára ohayhuetereígui pe mundo, ome'ẽ ita'ýra peteĩnte, ani hag̃ua oñehundi opaite umi hese ojeroviáva ohupyty hag̃ua gue'i jeikove opave'íva. Bueno, péicha ohechauka ohayhuha umi seres humanos omomýi chupe osakrifika hag̃ua ita'ýra ohayhuvéva. Ha upéicha ikatu oguenohẽ isiervokuéra fiélespe pe pekádo pe pekádogui ha ñemanógui, ha ome'ẽ chupekuéra esperánsa jaikove opa'íva. Jesús, como se lo conoce también como pe último Adán, ojesakrifika rupi ñanderehehápe, entéro Adán descendiente iñerendúva ikatúta oiko vy'ápe peteĩ familiáicha. Miren, Jesús ha'e va'ekue igual Adán heta hendáicha. Por ejemplo, mokõivéva ha'e kuri seres perfectos ndorekói túva humanos. Upévare la Biblia ohenói Jesúspe el último Adán, peteĩ kuimba'e perfecto. Ikatúva orrescata péva ha'e Jesús vida, ojojogua pe primer hombre-ndi Adán ha péva Jehová ojapo como ser humano perfecto. Pe Bíbliape también oñehenói Adánpe hijo de Dios. Sin embargo, Adán operde va'ekue pe relación iporãitereíva oguereko va'ekue Icreador-ndi, cuando desobedeció a sabiendas. Pero mire Jesús, Jesús katu siempre ifiel va'ekue Itúvape ko'ág̃a peve ha'e el Hijo aprobado de Dios. Así que la Biblia avei he'i Enterove ojeroviáva Jesús rehe ha oacepta chupe isalvadorramo, orekóta pe vida opa'íva. Sí, Jehová oipota kuri entéro família oiko vy'a ha py'aguapýpe ha upéva oñekumplíta Jesús ontrega jey vove chupe opa mba'e. Sí, Jesús va a devolver a su Padre todas las cosas. Araka'épa ontregáta pe Rréino Itúvape? Bueno, ko'ág̃a jaleemína la primera carta a los Corintios, vamos a buscar en el capítulo 15, y vamos a leer juntos desde el 24 guive a 28 peve los versículos, ¿no? Upépe he'i péicha. Upe rire ipahaitépe Cristo ontregáta pe Rréino Ñandejára ha'éva hína Itúva ha Ijára. Ojapóta upéva ohundipaite rire entéro goviérno, autoridad ha podér. Ha'e ogoverna va'erã Ñandejára omoĩ meve ipy guipe entéro umi iñenemígope. Ha ñane enemígo ultimoite oñehundítava ha'e hína pe ñemano. Ñandejára omoĩ Cristo piguýpe entéro mba'e, péro chéve oñemoĩ hag̃ua entéro mba'e ipiguýpe. Nde'iséi Ñandejára oñemoĩha ipiguýpe, pórke Ñandejára hína upe omoĩ va'ekue Cristo piguýpe entéro mba'e. Péro Ñandejára omoĩ rire entéro mba'e Ita'ýra poguýpe, upéi pe Ta'ýra oñemoĩta avei Ñandejára poguýpe, Ñandejára hína upe omoĩ va'ekue entéro mba'e pe Ta'ýra poguýpe. Upéicha Ñandejára añote upéi ogovernátava entéro mba'e ári. Sí, notamos, ¿no?, que Jesús, al terminar su reinado milenario, cuando haya convertido la tierra en un paraíso, cuando todos gocemos de perfecta salud, hasta inclusive tener vida eterna, Jesús va a entregar todas las cosas a su Padre nuevamente. Entonces, ha upe díape Jehová añetehápe orekóta peteĩ momento glorioso. Mba'érepa? Bueno, ipahápe orekóta ipópe el reino habrá logrado su objetivo. Ha umi iñenemigos opaitétamo y el universo habrá recuperado la paz y el orden. Ha upépe ñane familia ovy'apáta. Así que, mba'éichapa ikatu reiko vy'ápe ne familia nde ko'ág̃ama voi? ¿Cómo podemos vivir felices hoy en día sabiendo las circunstancias que nos rodean, los problemas que tenemos que afrontar de salud, a veces de economía, o hasta distintos problemas que puede haber en la familia, de comunicación? Bueno, umi familia oikóramo Ñandejára oipotaháicha, ikatúta ovy'a hogapýpe. Recordamos un parte de lo que decía el Proverbios, capítulo 3, versículos 5 al 6, ¿no? Que en todos nuestros caminos tengamos en cuenta a Jehová, que no nos guiemos por nuestros propios pensamientos porque no nos va a ir bien. Así que iporãite peñe'ẽ ñande ñandembopy'aguapýva, ejeroviáramo Jehováre, upéva he'ise ñande jahecha pe ipensamiénto ñande guía. Para ilustrarlo, ñapensamína peteĩ mitĩ michãvare, michĩvare, oguapýva ohóvo pe asiento itúva kupépe, ohokuévo áutope. Ha itúva okondusi ohóvo oikórõ jepe ijetu'úva pe karretérape. Quizás oĩramo dudas pe rútare moõ gotyo pa ohóta. Quizás sigue derecho, tiene que doblar a la derecha o a la izquierda, tiene sus dudas de cómo llegar. ¿Qué va a hacer el chico que va con él? Le va a decir, no, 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 papá, no hagas eso, vamos para este otro lado. No, seguramente que no. ¿Por qué? Porque el niño, si bien sabe que él es muy chico, sabe a lo mejor que su padre es imperfecto, pero él confía, confía en él, en su padre, que va a tomar una buena decisión. Por eso no dice nada, confía en todo lo que hace el padre. Entonces, ¿qué queremos ver con esto? Por ejemplo, ñande Túa Celestial ha'e perfecto. Entonces la pregunta sería, Ndajejerovia va'erãpa ñande Túa Celestial rehe ijetu'úramo jepe la situación? ¿eh? Quizás tenemos que enfrentar muchas situaciones difíciles, tenemos que tomar buenas decisiones. ¿Confiamos en nuestros propios pensamientos o en los de Jehová? Bueno, a lo largo de la conferencia queremos mostrar algunos consejos que encontramos en la Biblia, cómo podemos llevar un matrimonio feliz, una familia feliz, por ejemplo. Por ejemplo, vamos a buscar el primer consejo, esta vez en la carta a los Efesios, buscamos el capítulo 5. Después, si usted quiere, puede dejar marcado Efesios porque vamos a leer otros versículos también del mismo capítulo 5. En el capítulo 5 vamos a buscar los versículos 28 y 32 pb y vamos a ver los consejos que hay para los matrimonios. Upépe he'i péicha. Peichaite, avei menakuéra ohayhuva'erã hembirekópe ha'ekuéra ojehayhuháicha. Pe ohayhúva hembirekópe ojehayhu ijupe voi. Porque ndaipóri ningo kuimba'e ndohachéiva hetere, upéva rangue mborayhúpe oñangareko hetere, Cristo ojapoháicha pe congregación-re. Porque ñande hína umi parte oĩva Cristo retépe, upévare upévare pe kuimba'e ohejáta itúa ha isýpe ha opytáta hembirekóndi, ha mokõivégui oikóta peteĩntema. Ko secreto sagrado iñimportanteterei, ko'ág̃a añe'ẽ hína Cristo rehe ha pe congregación. Sí, notamos, ¿no?, lo importante que es que los esposos ha tembireko ojerrespeta ha ojohayhuva'erãha. Ha ni mba'evéicharõ ndovaléiha oñomoakãratĩ. Ahora la pregunta sería, ikatúnepa jajapo? Bueno, Pablo noñe'ẽi umi problema oikóva pe matrimonio-pe, upéva rangue ha'e oheka umi problema rapo. Ha oheka umi cimiento esencial oguerekóva pe mborayhu. Ko ára pahápe umi kuimba'e oguereko características, como dijimos al principio, umi kuimba'e ijehénte, ojepy'apýva, oñemohatãta he'ívapente. Péa característica ko'ág̃a rupi lamentablemente ombyai heta matrimonio. Pero pe ména ojehayhúva ndohechaiva'erã oĩryi chupe ko'ãichagua actitud egoísta ko mundo pegua, nopensava'erã ha'ekuéraicha. Otro consejo también para los esposos, también lo buscamos en la carta a los Efesios, en el capítulo 5, pero ahora versículos 22 guive 25 pb y finalmente el 33. He'i péicha, desde el 22. Tembirekokuéra oñemoĩva'erã iména poguýpe, oñemoĩháicha ñande Ruvicha poguýpe. Porque pe ména ningo omoakã hína hembirekópe, Cristo omoakãháicha pe congregación, ha'éva hete ha'e osalvava'ekue. Añetehápe pe congregación oñemoĩháicha Cristo poguýpe, upéicha avei tembirekokuéra oñemoĩva'erã iména poguýpe entéro mba'e. Menakuéra, pesegíkena pehayhu pene rembirekópe, Cristo ohayhu haguáicha pe congregación ha ome'ẽ hekove hesehápe. Y el 33 agrega, Upéicharõ, cada uno pehayhu va'erã pene rembirekópe, peẽ voi pechehayhuháicha. Pe tembireko katu orrespeta va'erã iménape ipy'aite guive. Sí, vemos lo importante, ¿no? Cómo menakuéra otrata va'erã hembirekópe, como Jesús otrata lája congregación-pe. Y mba'éichapa Jesús otrata va'ekue umi congregación-pe? Bueno, él siempre ha'e ipy'aguapy, hekomirĩ ipy'aite guive, ha okonseha idisípulo-kuérape con bondad, ha ndaipochýi hendivekuéra. Oikotevẽ jave noumichái chupekuéra, ndocha'oreiri. Sí, siempre le demostró que los amaba. Hasta en las situaciones más difíciles, cuando Jesús sabía que tenía que dar su vida en sacrificio, los discípulos, a ver quién era el mayor de ellos, o pidiendo a través de otras personas quién se va a sentar a su derecha, quién se va a sentar a su izquierda. Jesús nunca se enojó con ellos, sino los aconsejó con humildad. Iñejemplo ohechauka mba'éichapa umi menakuéra otrata va'erã hembirekópe ojapo haguéicha Jesús, con respeto y con amor. A veces se hace difícil por las situaciones que vivimos, ¿no? Pero si recordamos el ejemplo de Jesús, cómo va a cambiar nuestra actitud cuando quizás tengamos problemas en nuestra familia, con nuestras esposas, cómo podemos llegar a resolver las cosas, ¿no? Con mucho amor, con mucha bondad, con mucha humildad. Sí, Menakuéra ohechauka ohayhu añeteha ifamíliape, omoĩva hogapýpe oñeikotevẽva ha ombo'évo chupekuéra ohayhu hag̃ua Ñandejárape. También tiene que encargarse de esas cosas. Ñandejára Ñe'ẽme he'i omoakãva hembirekópe ha umi kuimba'e. Mba'éichapa ojapo hag̃ua umi kuimba'ekuéra okumpli hag̃ua hogapýpe? Bueno, nuevamente la Biblia oseñala umi obligación orekóva. Ha'e ogueruva'erã oñekotevẽva hógape. Ndojapóiramo upéicha ndorekói fe ha ivaive umi ndorekóivagui. Oñeha'arõ umi tuvakuéragui oñatende ifamiliakuérare, oguerúramo jepe umi cosas materiales, ndaha'éi upévante. Oñatende porã va'erã ha omantene va'erã espiritualmente hesekuéra. Imbarete hag̃ua ife ha iñimportante véva relación con Jehová. No solo suministrar las cosas, porque a lo mejor uno es un buen cabeza suministra todas las cosas materiales, pero si no mantiene fuerte la fe de su familia, la relación con Jehová, de nada sirve que acercar todas las cosas materiales y descuidar las espirituales. Pero también en los matrimonios hay hijos a veces, ¿no? Y ellos también pueden colaborar con la familia para que sea feliz. Vamos a ver cómo los mitakuéra colabora oĩ hag̃ua guia familia. Seguimos en Efesios, ahora el capítulo 6. Vamos a leer desde el versículo 1 al versículo 3 cómo Jehová aconseja a los chicos. Upépe he'i péicha, Mitãnguéra, pene ñe'ẽrendúkena pende tuakuérape, ñande Ruvicha oipotaháicha, upéva ningo oĩ porã Ñandejára renondépe. Emomba'ékena nde túa ha nde sýpe. Péva hína pe primer mandamiénto oñeme'ẽ va'ekue ko promésa ndive, Oho porã hag̃ua ndéve ha reikove puku hag̃ua ko yvy ape ári. Sí, mitãnguéra ovy'áta iñe'ẽrendúramo itúakuérape ha oñeha'ãramo oiko la Biblia he'iháicha. Parecería difícil, pero no. Ñanemandu'amína Jesús imichĩrõ guare. Ha'e perfecto kuri, ikatu ojapo kuri ojaposéva. Pero ha'e iñe'ẽrendu itúva imperfecto-re, oĩ sujeto itúa rehe ha osegi oprogresa en sabiduría tuichávo, ohóvo ha oreko favor ante Dios y los hombres. Ajépa peteĩ ejemplo neporãva, no? Para mitãkuéra. Ohechaukáramo honra, orreconoce umi autoridad hendapete. Pero también cómo tenemos que tratar los padres ahora a nuestros hijos. Nuevamente en la carta a los Efesios, el capítulo 6, pero ahora el versículo 4. Consejo muy lindo para los padres. Ha peẽ tuakuéra, ani pendesahusia pene famíliape, sino pesegi pemongakuaa, pekorrehi ha peñemoñe'ẽ chupekuéra Jehová he'iháicha. Así que vemos también consejos para los padres. Sí, umi mitãre opokoiterei ohecháramo itúakuéra, ohechaukaha umi mba'e ojapóvare ohayhuha Ñandejárape. Umi tuvakuéra ohechauka va'erã ohayhuha Jehovápe, omongakuaa ohóvo imembykuérape térã ta'ýra ombo'e chupekuéra Ñandejára oipotaháicha. Ahora, mba'éichapa ikatu ojapo ko'ã mba'e? Bueno, jareko hag̃ua éxito, mire uno de los consejos. Jaestudia, jaestudia va'erã la Biblia en familia. Y con constancia, no esta semana sí, la otra semana no, no, tenemos que estudiar la Biblia con nuestra familia con constancia. Ha pe estudio ohesapeáta umi mitãkuérape ohecha haguéicha umi mba'e iporãitéva oúva pe Jehová léigui he'iháicha el Salmo 119, 18, que en parte dice, Destapa mis ojos para que mire las cosas maravillosas procedentes de tu ley. Umi mitã ovy'a hag̃ua opa árare oñeha'ã va'erã oaprende mba'épa oha'arõ chuguikuéra itúa yvagapegua. Así que vemos, ¿no? Hemos visto consejos para los matrimonios, para los hijos, cómo se puede realmente ser una familia feliz. Sí, jaiko vy'ápe peteĩ familiáicha ko yvy tuichakuére. Si Ñandejára oipota va'ekue entéro oiko vy'ápe oñondivepa peteĩ familiáicha, ha upéva oñekumplíta katuete lo que decía el Salmo 37, ¿no? En el verso 10 y 11, que todos lo recordamos, que todos lo usamos en la predicación, donde se dice que los malvados no van a existir más, que la tierra, los mansos van a poseer la tierra y habrá abundancia de paz. Entonces, esa es la voluntad de Jehová. Péro Adán ha Eva naiñe'ẽrendúi rupi oñemosẽ pe hardíngui ha operde paite pe oportunida oikove hag̃ua pe yvy ape ári ha'e va'ekue peteĩ paraíso hag̃uáme humanos perfectos. Péro Ñandejára ndoikóiramo jepe ojapo pe medidas necesarias oñekumpli hag̃ua ipropósito. Mba'e ojapo? Bueno, pe oiko va'ekue Edénpe ikatu ñakompara pe situasión pe kuimba'e oñepyrũva okonstrui peteĩ óga, como decíamos al principio, no? En peteĩ terreno iporãitereívape. Ojapopa mirénte pe simiénto, ou peteĩ ombyapaite, péro ohecha rangue pe projékto. Pe kuimba'e ojapopaite ikatu haguáicha oguahẽ hag̃ua hu'ãme. Omba'apótarõ jepe adicional ha ogasta extra, ha'e ndodudái plan iñepyrũva okonveni. De la misma manera, Ñandejára ojapo pe medidas necesarias ogarantisa hag̃ua pe ipropósito okumplitaha. Recordamos, no? Lo que decíamos hoy, opeka rire Adán, Jehová oanuncia oĩha peteĩ esperanza iprolepe guarã. Penemandu'ápa jalee hague Génesis 3:15, upépe he'i ñandéve oĩtaha descendencia omyatyrõ hag̃ua pe daño ojapo va'ekue ñande túas humanos Adán ha Eva. Ko profecía ha'e parte principal pe descendencia, pe descendencia ha'e Ñandejára Ra'y Jesucristo. Ha'e ou va'ekue ko yvy ape ári ha ofrece hag̃ua pe ivida sacrificio ñande reskata hag̃ua yvyporakuérape. Ha upéi orresusita yvágape ha Jesús oñekonverti en el Rey del Reino. Y ohasapa rire pe tiempo, pe Reino orekóta control ko yvy ape ári. Ha upéi oikóta paitéta chugui pe paraíso Ñandejára ojapose ymaite guive. Upéva he'ise oĩtaha millones de gentes imánsava oñebeneficiátava pe Reino-re ha avei oheredáta ko yvy ape ári. Mire, vamos a ver cómo lo, cómo lo expresaba el salmista en el Salmos 89, cómo manifestaba su alegría. En el Salmo 89 vamos a buscar los versículos 15 y 16. Salmo 89, versículos 15 a 16, upépe he'i. Jehová oguaite pe pueblo opurahéiva nemomba'e guasu hag̃ua. Ha'ekuéra kontinuadoite oiko nde rapére ha nde reguerohory chupekuéra. Nde réra rupive ha'ekuéra ovy'a todo el tiempo, ha nde justo rupi nde remomba'e chupekuéra. ¿No? Quería estar en medio de ellos, ¿eh? Oñe'ẽ peteĩ pueblo ovy'ávare. La pregunta sería, Remaisépa nde avei umíva apytépe, como estaban ellos contentos? Es verdad que esperamos todos que sí, ¿no? Miren, oĩ peteĩ libro he'i va'ekue jajapóramo ejercicio, jakaru porãramo ha un estilo de vida sano ikatu ñamehora ñande salud. Ha ikatu avei javy'ave ipukuvévo ñande vida. La verdad que sí, es cierto, si comemos sano, si hacemos ejercicios, podemos mejorar nuestra vida. Ojapóramo jepe upéicha, no prometéi chupekuéra ikatuha oikove ára ha ára. Nos promete una mejor vida, pero no vivir para siempre. Pero oĩ peteĩ clase de conocimiento ome'ẽtava vida eterna. Jahechami mba'éichapa he'i ñandéve Ñandejára Ñe'ẽ en Juan, buscamos ahora el capítulo 17, seguramente usted ya va diciendo, sí, Juan 17.3, estamos en lo correcto, Juan 17.3, un texto que nos fortalece muchísimo y también nos ayuda a otras personas para que podamos fortalecer su fe. Upépe he'i péicha, umi hénte oikove hag̃ua pára siémpre tekotevẽ ndekuaa ndéve nde hína Ñandejára teete ha peteĩetéva. Oikuaa va'erã avei Jesucristo upe nde rembo'u va'ekue. Si, oiméramo upéicha romokyre'ỹ reñeha'ã hag̃ua ne familia-kuérandi resegi reaprende mba'épa Ñandejára rembipota peẽme guarã. Ñandejára ñe'ẽ he'íma va'ekue oguahẽ taha upe ára ko yvy ape ári ha henyhẽta pe conocimiento ha'e ome'ẽva. Ko'ág̃a oñekumplíma ohóvo, oñembyatýma heta eterei hénte oadora hag̃ua Ñandejárape. Ko'ã hénte ou heta tetãgui, pe tribus, pueblos y lenga. Ko'ãva ojohayhúma ha ohecháma pe ódio oĩva ko múndo ko yvy ape ári, oguahẽma hu'ãme oñekumplímaha Ñandejára propósito. Si, oñevendesitaha entéra família ko yvy ape ári, entéro família oĩmbata oñendivepa vy'apópe. Upévare, che ermanokuéra, ñañeha'ãkena ñaime upépe. Aguyje nde Mario, ko'ã jepopete mbarete ohechaka mba'éichapa ojeguerohory pende esfuerzo ha ojeguerohoryha pe información reme'ẽva. Aguyje principalmente Jehovápe, porque ko'ã ko'ã información rupive ñanemombarete ha ohechaka ñande la ikatúha como familia javy'a ha jaiko añetehápe kóa ko tiémpopema voi peteĩ situasión neporãvape. Ko'ãichagua aty katuete ñahendu jepi los días domingo 18 horas ápe, congregación Rosario Guaranípe. Péro oĩ peteĩ pequeño cambio hína. Próximo domingo jareko ñande asamblea de circuito con representante de la sociedad, sucursal guigua. O sea que mba'éicha la programa-ta hína. Día viernes ndaiporimo'ãi aty porque parte del programa ojeme'ẽta el día domingo. Upéi en lo que va de la semana ikatu jadescarga ñande voi pe programa acerca mba'éichapa ojetratáta. ¿Cuándo vamos a tener nuestra reunión entonces? El próximo domingo a la mañana, 9 de la mañana, el estudio de la Atalaya. Por Zoom, por supuesto, 30 minutos, ha upéi ja jahareíma hese pe programa de asambleare. 9:40 oñepyrũ, va a haber tanto en español como en guaraní, en simultáneo. Upearã hína jajepreparáma fin de semana ikatu hag̃uáicha japrepara ñane korasõ jaaprovecha hag̃ua. Oñemokyre'ỹ enterovéape el próximo domingo jaaparta hag̃ua tiempo. El programa después pueden bajarlo del sitio ha avei ñande grupo de congregación-pe ñamoĩta katuete hína. Bueno, jaseíta ñande aty koestediagua ha upearã oñemokyre'ỹ enterovéape jaavrío hína jasegi hag̃ua ñande estudio de la Atalaya-re, purahéi 29. Hatã upéicharõ ikatu avei jajapo ñañembo'ymíta ha japurahéi hag̃ua, he'íva hína ñandéve Jehová vy'ápe rogueraha nde réra. Ipyguapy Isaías 43, 10 al 12. Ha ko'ág̃a enterovéape oñemokyre'ỹ pemopu'ã hag̃ua pende po, ñame'ẽ hag̃ua ñane comentario ha péicha ñanohẽ la hesa'yjovéva ko ñande estudiogui. Iporãitereíva kostediagua. Nde ikatu ehejaite ne conducta yma guare he'i. Ha jahecháta hína mba'érepa kóa ko téma omyesakã ñandéve hína mba'épa hína pe ñane conducta yma guare. Mba'e he'ise vieja personalidad ojeikuaáva. Mba'érepa he'i péva hína? Mba'éichapa ikatu hejaite ne conducta peteĩ umi subtema jahechátava? Ha upéi katu umi apa'ũpe iporãiterei mba'éichapa omyesakã ñandéve hína pe ñambohováita kóa ko artículo rupive he'íva ñandéve nde ikatu ekalifika ejebautisa hag̃ua, la iporãvéva hína. Heta oĩ orekóva umía umi méta ha osẽ oapredika avei, pórke pe'a ko'ã mba'e jahecháta hína añetehápe mba'éichapa ánte jajedesidi ha jajebautisa jajapova'erã ko'ã kámbio. Ipyguapy hína Colosenses 3:9-pe. Mba'épa he'i ñande péa pe texto? Colosenses 3:9, jahecháta kostedia hína. Mba'épa he'i? Pe ikatu ñakomenta. Ubaldo. Ani pende japu ojupe, peipe'aiteva'erã pendehegui peteĩ aóicha pene conducta ymaguare ha umi mba'e pejapova'ekue yma. Aguyje Ubaldo, ha mba'érepa ñañe'ẽta kostedia? Fernando. Peteĩ persóna ojebautisa hag̃ua ningo ojapova'erã heta kámbio. Ko artíkulo jahecháta mba'e mba'épa oreko pe kondúkta ymaguare, avei jahecháta mba'érepa iñimportánte jahe'aite umíva ha mba'éichapa ikatu jajapo upéva. Ha pe ótro artíkulo katu oñeanalisáta mba'éichapa ikatu ñanemantene pe kondúkta pyahu jajebautisa rire jepe. Peichaite, Fernando, aguyje ndéve avei ha ko'ág̃a jajuréta Valentín-pe omoñe'ẽ hag̃ua ñandéve párrafo uno. Mba'éichapa nde reiko va'ekue restudia mboyve la Biblia umi testígo de Jehovándi? Heta ningo ñande apytépe ni naimandu'aséi upe tiémpore, pórke desastrete va'ekue. Ha ikatu oime upéva ojekuaa voi raka'e ñañekomporta lájare ha ñane píntare jepe, pórke jajogua umi hénte oikóvape iñakãre. Ha oiméramo upéicha, upe tiémpope jaiko va'ekue esperansa'ỹre ha ndajaikuaái Ñandejárape. Péro upéi jaestudia rupi la Biblia tuichaiterei okambia la ñande rekove. Porandu, párrafo uno he'i, Mba'éichapa nde reiko va'ekue reñepyrũ mbogue reestudia la Biblia? Mba'éichapa. Familia Ríos. Perdone. Cherendúva? Sí, Rafael. Bueno, ha hetávango ñande ñande apytépe ñaime opaichagua, ajépa, porque heta oĩ ajépa ijetu'u va'ekue la isituación oikuaa mboyve Ñandejárape ha he'iháicha ko párrafo-pe ni nañanemandu'aséi ajépa upévare. Porque ñande ndajaikuaáikuri ajépa pe Ñandejára jaiko pytũmbýpe, ajépa. Ha upévare ko'ág̃a ja jastudia la Biblia ha upéicha rupi jaju ñakambia la ñande rekove. Péicha añetete Rafael, gracias mante. Eh, Jesús. Claro, upe tiempo jaiko va'ekue esperanza'íre, porque evidentemente ko mundo tuicha opytumbíta todo. Entonces, Ñandejára justamente odescubri que no sea oscuro para nosotros, sino la luz. Péicha añetete. Héctor. Ko'ápe he'i avei ha ikatu oime upéva ojekuaa voi raka'e ñañekomporta lájare ha ñane píntare jepe, pórke jajogua umi héntere, hénte oikóvape iñakãre, he'i. Péicha añetete, ha la ñañepyrũtarõ ñamombe'u la ñane experienciakuéra, hetaiterei mba'e ñamombe'úta aja. Jahechamína párrafo dos. Restudiávo rehóvo la Biblia katu reaprende ñande Túa oĩva yvágape nderayhuetereiha ndéve. Upéi eñepyrũséma voi ejapo umi mba'e ogustáva Jehovápe ha eservi chupe ipuévlondi. Oiméne tekotevẽ ra'e rekambia heta mba'épe upearã, por ehémplo reiko lája, ne pínta ha repensa lája jepe. Tekotevẽterei kuri rejapo ko'ã mba'e ikatu hag̃uáicha reiko chupe ogustahaichaite. Porandu mokõiha he'i, Mba'épa reaprende raẽ reñepyrũ rire reestudia la Biblia? Mba'épa reaprende ra'e? Justina. Gracias. Ha ñaaprende heta mba'e porque ante ante ndajaikuaái kuri chupe ha ndajaikuaái mba'épa mba'épa kuri la Biblia, pero estudia vove la Biblia ome'ẽ peteĩ cambio ñandéve ha ñande jaikuaaseveseve voi pe cambio ome'ẽva ñandéve ha ñañemby'ũ ñamoĩ meta ha ikatu hag̃uáicha jaservi porã chupe ha péicha jaikuaave hag̃ua chupe hasta qué punto pevépa jaikuaa chupe. Ye Justina. Gladys. Si ñaaprendévo jaha umi mba'e ombo'éva la Bíbliape jatopa ke Jehová ñanderayhuetereiha, péa la primeramente ñaaprendéva. Upévare jajapo ikatumíva guive ikatu hag̃uáicha jaservi chupe. Omoĩ ñandéve ko'ápe unos cuantos ejemplos he'i rekambia reiko lája, ne pínta, repensa lája jepe, ha he'i tekotevẽterei kuri rejapo umi ko'ã mba'e ikatu hag̃uáicha reiko chupe ogustaháicha. Upéicha añetete, Gladys, iporãiterei. Jahendúta párrafo tres ko'ág̃a ha upe aja ikatúma alguno oprepara hína Colosenses 3, 9 ha 10. Ñande Túa Jehová ha'e rupi ñande Kreadór oreko la derécho he'i hag̃ua ñandéve mba'éichapa oipota ñañekomporta ñaimeséramo ifamíliape. Ha ha'e oipota peteĩ persóna ojevautisa mboyve oipe'aite ijehegui peteĩ aóicha pe kondúkta yma guare ha umi mba'e ojapo va'ekue yma. Upévare ko artíkulope oipytyvõta umi ojevautisasévape orresponde hag̃ua ko pregúnta, Uno, Mba'épa hína pe ñane kondúkta yma guare? Dos, Mba'érepa Jehová oipota jahejaite upéva? Tres, Mba'éichapa ikatu jajapo la ha'e ojeruréva ñandéve? Avei ko artíkulope ñanepytyvõta oiméramo jajevautisáma, pórke jahecháta mba'épa jajapo va'erã ani hag̃ua ñapensa ha ñañekomporta ojapoháicha umi ndoservíriva Jehovápe. Bueno, mávapa omoñe'ẽta ñande Colosenses 3, 9 ha 10? Raquel. Ani pendejapu ojupe, peipe'aite va'erã pendejehegui peteĩ aóicha pende kondúkta ymaguare ha umi mba'e pejapo va'ekue yma. Ha pemonde pendejehe peteĩ aóicha pe kondúkta pyahu, upéva Ñandejára ome'ẽ ñandéve jaikuaa porãramo chupe. Upéva penepytyvõta pembopyahu hag̃ua pene kondúkta ikatu hag̃uáicha ojoguave Ñandejárape. Aguyje Raquel, ha kóa ko porandu oreko mokõi párte. He'i, Mba'épa Jehová oipota jajapo, según Colosenses 3, 9 ha 10? Eh, Elena. Jehová es el creador y nos quiere mucho. Bien, iporã Elena, excelente. Eh, Fabián. Claro, ha upéicha rupi ha'e oreko derecho oestablece mba'épa iporã ha mba'épa oĩ vai. Ha oha'arõ jarrespeta umi mba'e ikatu hag̃uáicha jadisfruta pe jareko peteĩ lugar ifamiliape. Ha upévare pe Colosenses-pe he'iháicha ha'e oha'arõ ke jajebautisa mboyve uvei jaipe'a umi conducta vai iky'áva ymaguare peteĩ ao ky'áicha, ñag̃uahẽ ñande rógape ñamba'apoha ao ky'a jaipe'a, jajohéi o nañamondevéi. Entonces la misma cosa que oha'arõ ñandehegui jajapo jajebautisa mboyve. Ha pe no taexplica porã mba'épa he'ise upéva avei. Exacto. Eh? Jehová eh, ñande tuakuérarõguáicha, eh, tiene reglas dentro de la casa para cuidar a sus hijos. Y por supuesto obeneficia. Ha mba'épa ñaanalisáta ko artículope? Mirta. Ojebautiza mba'e iñimportanteterei, por eso ko artículo orresponde mbohapy mba'e, mbohapy porandu. Peteĩ, mba'épa hína pe ñane conducta ymaguare? Mokõi, mba'érepa Jehová oipota jahejaite upéva? Mbohapy, mba'éichapa ikatu jajapo la ha'e ojeruréva ñande? Avei ko artículo también a nosotros nos ayuda para no volver a ponernos la vieja personalidad, aquellos que estamos bautizados hace ymaguare. Péicha añetete peteĩ ao tujáre, ni ñamondejyýti. Mba'e he'i ñandéve pe numeral? Pe oĩva hína Colosenses 3, 9, 10 ykére. Numeral. Mba'e he'i ñandéve? Mba'e comentario ojapo ñandéve hína? Ana, Anita Maldonado. Upépe oexplica ñandéve mba'épa he'ise pe ñane conducta ymaguare jaipe'aite'arã ñandejehegui. Ha avei he'i ndajaikovéimava ñapensa ni jajapo umi mba'e ndogustáiva Jehovápe. Ha peichagua cambio ñañepyrũva'erã voi jajapo jajebautisa mboyve. Péicha añetete ndaikatúi jaipuru ni parte umi mba'e. Pe jahechavéta hína. Mba'épa hína pe ñane conducta ymaguare? Ápe oaclara porãta ñande párrafo 4-pe. Mba'éichapa oñekomporta peteĩ persóna ndoipe'áiva ijehegui pe kondúkta ymaguare? Peichagua hénte ningo opensa ijehénte, ipochyparei, imalagradesído ha oñemomba'eguasu. Avei ikatu oime ohecha jepi pornografía térã umi pelíkula itie'ỹ ha ivioléntova. Oiménengo oreko avei umi kualida iporãva ha ikatu oime oñeñandu vai jepi he'i térã ojapo jave peteĩ mba'e naiporãiva. Upéicharõ jepe, ndorekói la fuérsa okambia hag̃ua la opensáva ha avei la ikondúkta. Porandu párrafo 4 he'i mba'éichapa oñekomporta umi ndohejáiva gueteri ikondúkta ymaguare. Mba'éicha oñekomporta. Ubaldo. Bueno, ko'ápe omyesakã porã ñande de que ha'ekuéra ipochypa rei, ichargel, imalagradecido ha umícha. Ha upéva ohechauka no ndojapoiha Ñandejára oipotaháicha. Péicha, aguyje Ubaldo, Ramón, Elsa o. Upéva avei he'ise que por lo general piensan y actúan de acuerdo con la carne, es decir, hete rembipota, upéicha noñeporta porãi ni congregación-pe jepe, oikuaáramo umi kósa ndojapói va'erã. Péicha añetete, Ramón, eh? Aguyjémante, Belén. Claro, ha oiméne oñeñandu vai ojapo rire ko'ã mba'e vai, ajépa. Péro he'iháicha el párrafo ndorekói la fuerza okambia hag̃ua la opensáva ha avei la iconducta. Ha ko'ãichagua características de la personalidad de las obras de la carne oĩ porã citado en Gálatas 5 a 2 Timoteo 3, y son las características de las personas que viven entre nosotros en el mundo. Así que ñañeha'ãva'erã ani hag̃ua ani hag̃ua ñaneparece chupekuéra jepa. Péicha añetete ni gua'umi ajépa. Familia Ríos. Ha oñekomentáma haguéichapa ajépa ostudiárõ guare la Biblia kuri ajépa ekapáde la oñeñakambiáma kuri ajépa. Péro umevarã avei ajépa pe iconciencia noĩporãi, ajépa hína umíva omolesta chupe hína la ojapo jave la ivaíva, ajépa. Péro pórke ñande ñañepyrũ jastudia la Biblia jaikuaa hína ke Jehová ohechapaitémaha la jajapóva ha kompletoite. Entónse jajevautisa ha jajapo la kósa ivaíva jaikuaa porã hína ke la ñane konsiénsia noĩmo'ãiha trankílo. Péicha, aguyje Rafael añetete upéva. Jahechamína ko'ág̃a párrafo 5. Enterove ningo ñaneimperfékto, upéicha rupi ndaipóri la ikatúva kompletoite voi oipe'a umi pensamiénto ha deséo vai orekóva. Ha upéicha rupi sapy'ánte ja'e térã jajapo peteĩ mba'e upéi ñambyasýva. Péro ñañeha'ãmbaitéramo ñañeha'ãmbaitéramo jaipe'aite ñandehegui ñane kondúkta ymaguare, ndajaikomo'ãvéima tódo el tiémpo jajapo umi mba'e ivaíva ni ñapensa ko'ã mba'ére. Ha upéicha rupi ñakambiaite voi ñapensa lája ha ñañekomporta lája. He'i pe porandu, péro pérã jajapo mbogue jahechami Hechos 3:19, mávapa omoñe'ẽse ñande? Magdalena. Upévare peñarrepentíke ha pejevy pende rape vaígui, ikatu hag̃uáicha Jehová operdona pende pekádo ha penemombarete jey. Aguyje Magdalena, porãiterei, ha he'i la porandu péicha, Ikatúpa jaipe'a kompletoite voi ñandehegui umi pensamiénto ha deséo naiporãiva? Si, Lorena. Omyesakãháicha Hechos 3:19, Peñearrepentíkena ha pejayvy pende rape vaígui ha ñañeha'ãmbaitéramo jaipe'aite ñandejehegui ñane kondúkta yma guare jaiko ndajaikomo'ãvémai todo el tiempo jajapo umi mba'e ivaíva ni ñapensa ko'ã mba'ére. Péicha añetete iporãiterei aila aguyje Lorena. Sí, Ninfa. Ha ko primera parte he'i ke enterove ningo ñane imperfecto, upéicha rupi ndaipóri la ikatúva completoite voi oipe'a umi pensamiento ha deseo vai orekóva. Claro, porque ñane imperfecto rupi ikatu muchas veces ndaikatúi jaipe'apaite de una vez. Péicha añetete, eh, ijetu'u heta veces. Ha pépe jahecha pe ta'anga hína, mba'e comentario ojapo ñande pe ta'anga rehegua. Ha ñamañami hese, jaikuaapaitépa hína umi fondo-pe ojehecha ha ohejáva hína ha'e. Eh. Jahechami. Familia Moreira. Ha jahechaháicha jeva ko imágenpe jajépa jahecha jajépa he'i ñandéve upe ta'angavýpe ñañeha'ãmbaiteva'erã ñamboyke hag̃ua umi pensamiénto vai ha umi mba'e ndogustáiva Jehovápe, ku jaipe'arõguáicha ñandehegui peteĩ ao tujakue. Ha orresalta porã ñande ñañeha'ãmbaite hag̃ua pórke jahecha por ehémplo aja upe imágenpe heta mba'e vai ikatúva hína ñanembotyryry ha jepe umi upe ñande estilo de vida tujápe ha jepe jahejárã. Ha jahecha por ehémplo oĩ upépe juego de azares, cigarrillo, caña ha umícha ha jepa. Ha peteĩ mba'e ikatu hína omotyryry, peteĩ mba'énte ikatu hína ñandegueraha jajapo jey hag̃ua. Por ejemplo, jehugua, por ejemplo, baraja ñamoĩ chupe, jahugua upéva ikatu ko'ág̃a hína ñandotira japita jey hag̃ua térã ñamokõ jey hag̃ua ha umícha ajépa. Upéva haguére ñañeha'ãmbaiteva'erã he'i ñande ko recuadro jaipe'a, ndaha'emo'ãi fácil. Upéva haguére he'i ñande ñañeha'ã ikatu hag̃uáicha ñamboykete ko'ã mba'e jarekóva. Upéicha ikatu hag̃uáicha ajépa Jehová operdona, ñandeperdona umi ñande pekadokuéra ha ñaime porã siempre henonderã. Péicha añetete ha omombo pe campera hína, pe campera ilómogui. Mba'e ojaposemíjivi a veces ñande sy, ñande abuela umíape campera itujágui. Onohẽse iporãiterei la ibotón, ñengatúta ótrope g̃uarã. Icierre aaprovechakuaa ha péicha. Péa kóa ko kásope ndaikatúi, ajépa. Mirta. Ciertoite lo que dice usted, porque todas las prácticas que están acá, el nacionalismo, la violencia, el beber en exceso, el fumar, son todas cosas comunes que hacen todas las personas. Sin embargo, son cosas que Jehová odia. Por eso esta persona está tirando esa vieja personalidad cuando tira esa ropa. Y como dice usted, si dejamos un botón, un cierre, por más lindo que sea, estamos dejando también parte de esa vieja personalidad. Exacto, ñande gusta. Pero jahechamiemína hína, párrafo tenondeve. Jehová ningo ñanderayhueterei ha oipota javy'a. Upéicha rupínte he'i ñandéve jaipe'aite hag̃ua ñandehegui umi pensamiénto vai ha umi vísio. Ha'e oikuaa porã umi persóna ohejáva odomina chupe umi deséo vai, ojeperhudikaha ijupe ha avei hapichakuérape. Ha Jehová ombyasyeterei ohechávo oĩha persóna ojapóva péicha ijehe voi ha ombohasa asýva avei ótrope. Porandu, párrafo 6 he'i mba'érepa Jehová oipota jaipe'aite ñandehegui umi pensamiénto vai ha vísio. Mba'érepa? Melody. Jehová quiere que dejemos de lado los malos pensamientos, costumbres, porque Él nos ama mucho y quiere que nos vaya bien en la vida. Péicha añetete, Melody. Rubén. Bueno, jahecha porã Isaías 48, 17, 18-pe, he'i porã ñande aipotaite niko rejapo umi mba'e amandáva ndéve. Ohaite ku peteĩ túva ojure hag̃uáicha hína ita'ýra, anína che ra'y rejapo upéva porque nde nde g̃uarã biénteko, porque oikuaágui. Ha entonces Jehová upéicha avei he'i ñande, jajapo peteĩ cosa ivaíva ñande jajeporeka, ikatu jajeporeka ótrope avei. Péicha, osuplikarõguáicha hína, pe Rubén he'i haguéicha, Jehová ha'ete ku osuplika ñandéve hína, Ñatendéna che ra'y, anína japo vaíta ko nderehe. Jahechamiemína ko'ág̃a párrafo 7. Ikatu oime primerorã ñane amígo ha ñane hentekuéra jepe oñembohory ñanderehe ñañeha'ã rupi ñakambia ñañekomporta lája. Por ehémplo, ikatu he'i ñandéve jarekoha derécho jajapo hag̃ua ñandegustávante, ha nañapermitírĩ va'erãha avave he'i ñandéve la jajapo va'erã. Péro será péro serápa siérto umi ndoservíriva Jehovápe ojapoha la chupekuéra ogustávante? Nahániri, pórke en rrealida ha'ekuéra oheja hína Satanás múndo oreko chupekuéra ipoguýpe ha ojapoka chupekuéra ha'e oipotáva. Upévare ikatu ja'e káda uno jadesidi va'erãha mba'épa jajapóta ha jaguereko mokõi opsión. Uno, ikatu ñamantene ñane kondúkta yma guare ha péicha jasegi japeka ha japyta Satanás múndope. O dos, jaheja jaheja Jaheja, oĩ porã, jaheja Jehová tañanepytyvõ ñakambia hag̃ua ha toiko ñandehegui ko'ág̃ama voi peteĩ mehór persóna. Mávapa omoñe'ẽta ñandéve Romanos 12, 1 ha 2? Romanos 12, 1 ha 2. Juan. He'i, Ñandejára ningo ñandeporiahuvereko ñandeporiahuvereko. Upévare ajerure peẽme che ermanokuéra, peẽme hag̃ua chupe pende rete ha pende rekove peme'ẽrõguáicha peteĩ ofrénda sagráda. Ñandejára oaseptátava ha epuru pene akã ha pene pensamiénto peservi hag̃ua chupe. Anive pejoguase umi hénte oĩvape ko múndope, síno pekambia pepensa lája. Péicha peẽ voi pekambiaitéta. Ha ikatúta peikuaa porã Ñandejára volunta iporãva, ha'e eguerohorýva ha ndorekóiva defékto. Aguyje Juan, ha he'iháicha ko texto de Romano, mba'épa jalehiva'erã káda uno? Mba'épa jalehiva'erã káda uno? Soledad. Todos tenemos que tomar una decisión o nos quedamos con la vieja personalidad o dejamos que Jehová nos transforme. Péicha. Aguyje Soledad. ¿eh? O sea, jadecidiva'erã allá. Eh, Velázquez. Claro, porque este mundo tiene su idea, su idea personal, como tiene su Dios, el diablo. Su idea personal es hacer todo lo contrario de lo que Jehová manda. Y entonces ahí tenemos la opción. O hacemos lo que Jehová manda o no. Y ahí es donde entra el amor. ¿Cuál es el amor que tenemos a Jehová? Si le tenemos amor a Jehová, vamos a dejar todo atrás. Péicha, añetete, aguyje, Gladys. Isaías 64.8-pe he'i ñande ha'eha peteĩ ñai'ũ, peteĩ yvy Jehová pópe g̃uarã. Ha'e ñanemoldeáta, péro upeva'erã ñande jahejava'erã, ñañeme'ẽva'erã Jehovápe ikatu hag̃uáicha ha'e ñanemoldea. He'i ha'e Jehová tañanepytyvõ ñakambia hag̃ua ha toiko ñandehegui ko'ág̃ama voi peteĩ mehór persóna. Ja'éma haguéicha, ñande ñañeme'ẽva'erã Jehovápe, jahejava'erã ha'e ñanemoldea ikatu hag̃uáicha ñakambia. Peichaite, Gladys, aguyje ndéve. Eh? Ha upévare ko'ág̃a ñeñatende porã porque ñambohováita kóa ko porandu. Mba'éichapa ikatu ehejaite ne conducta yma guare? Porque jahecháma ijetu'uha. Jehová oikuaa ñaikotevẽha tiémpo ikatu hag̃uáicha jaipe'a ñandehegui umi pensamiénto vai ha avei umi vísio. Upévare ikatu hag̃uáicha ñanepytyvõ ha'e oipuru iñorganisasión, Iñe'ẽ la Biblia ha ijespíritu sánto. Péicha ha'e ñanemombarete, ñanemoarandu ha ñandeapoja ñakambia hag̃ua jahávo tekotevẽhápe. Jehová ningo oiméne hetáma voi nepytyvõ hína ndéve ko'ag̃aite peve. Ñaanalisamína ko'ág̃a mba'e mba'épa nde ikatu rejapo rehejaite hag̃ua pe ne kondúkta ymaguare ha péicha rekalifika rejevautisa hag̃ua. Porandu, párrafo 8 he'i mba'e mba'épa ome'ẽ ñandéve Jehová ikatu hag̃uáicha jahejaite umi pensamiénto vai ha umi vísio. Mba'e mba'épa ome'ẽ ñandéve? Eh, sí. Hermanita Torres. Claro, porque ápe avei he'i que eh, upévare ikatu hag̃uáicha ñane ñanepytyvõ ha'e oipuru iñorganización, iñe'ẽ, la Biblia ha ijespíritu santo. Aguyjémante ndéve, eh? Fernando. Claro, y qué consuelo que es saber que Jehová, como dice el Salmo 103, 13, 14, ¿no? Que así como un padre, dice el Salmo, ¿cuántas veces muestra misericordia a un hijo, verdad? Bueno, Jehová también se acuerda de que somos polvo. Entonces, qué alivio, qué tranquilidad es saber que Jehová no solamente sabe eso porque es nuestro formador, sino, como decía recién la hermana aquí, nos da todas estas herramientas para controlar nuestra vieja personalidad y cambiarla. Péicha, porque jahecháma mba'éichapa ijetu'uha ñanohẽ ñandehegui. Mávapa nañandepochýi a veces, mávapa nañarrenegái. Péro jahecharã mba'éichapa jajejoko. Jahechamiemína jahávo párrafo siguiente. Eipuru la Biblia eikuaa hag̃ua mba'éichapa eho hína hese. Ñandejára Ñe'ẽ ningo ojogua peteĩ espéjope ha ikatu ñanepytyvõ ehecha hag̃ua mba'etekópa oĩ hína umi mba'e repensáva, umi mba'e eréva ha avei eñekomporta lája. Mávapa ikatu nepytyvõ emehora hag̃ua? Ikatu ejerure ajúda por ehémplo ne instruktórpe térã algún ótro ermáno ikatupyrývape. Ha mba'éichapa nepytyvõta hikuái? Por ehémplo, oipurúta la Biblia ohechauka hag̃ua ndéve mba'e mba'épa ejapo porãma hína reikóvo ha avei mba'épepa tekotevẽ emehora. Ha ikatu avei nepytyvõ hikuái etopa hag̃ua umi informasión ñane puvlikasionkuérape orekóva umi konsého nde reikotevẽva eheja hag̃ua umi nde vísio. Ha Jehová voi avei siémpre oĩta ndéve g̃uarã reikotevẽha óra hese. Ha'e oikuaa mba'éichapa ikatu nepytyvõ ha oikuaa avei mba'épa ereko nde py'apýpe. Upévare siémpre eñembo'e va'erã chupe ha ejepokuaa estudia porã la Biblia káda día. Porandu párrafo 9 he'i mba'éichapa ikatu nepytyvõ la Biblia. Mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ péva? Valentín. Claro, ndaha'éi ko'ápe Ñandejára organisasiónte la ome'ẽva ñandéve heta instrucciones, sino que la Biblia ha'e hína pe mejor herramienta ñande jaguerekóva ñandegia hag̃ua mba'éichapa jaha hína hese. Añetehápe heta vése ñande jaheka ñañepyrũkuévo, jaheka mba'éichapa ñaime Ñandejárandi ha upéva la ñandepy'apyvéva, ñaime porãpa hína, ñaime vaípa hína. Entonces, oĩ heta mba'e lugárpe la Biblia ikatúva ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha ja'e, no añetehápe péa ojejapo porã hína ha ko'ápe ofaltamie jajopymie ikatu hag̃uáicha ñamboguerohory Jehovápe. Ajépa? Entonces, Jehová ome'ẽmbaite ñandéve ko'ã herramienta, ñane hermanokuéra, iñorganización, reuniones. Entonces, ñande jajapóramo ko'ã ko'ã mba'e, katuete jaikuaáta mba'éichapa ñaime hendive hína. Peichaite, añete Valentín, aguyjémante. Eh, sí, Arnaldo. Sí, eh, ñakomparakuaa jepa, por ejemplo, eh, umi omba'apóva óbrape, la Biblia peteĩ plano-re ajépa, porque upépe ñande jatopa eh, mba'éichapa ikatu jajapo pe tembiapo, trabajo jajapo porãpa hína, ha la Biblia avei upeichaite, así que ñakomparakuaa eh, ñande o sea, omba'apóva umi óbrape, la Biblia peteĩ eh, plano-re ajépa. Péicha, ha ápe opakuévo pe párrafo he'i ñandéve ñañembo'eva'erã siémpre ha jaestudiava'erã. Eh, péa fundamental. Jahechamimína párrafo siguiente. Eimeva'erã segúro la Jehová he'íva siémpre iporãveha. Jajapóramo la Jehová he'íva ningo katuete ñasẽ porãta. Umi oikóva Jehová oipotaháicha ningo rreálmente ovy'a. Isentído chupe la hekove ha ndaha'éi ku oikóva oñeñandu yvýre hína. Péro umi ndojapóiva la Jehová he'íva katu osufri. Epensamína la he'i va'ekue peteĩ ermáno hérava Elie. Ituakuéra ningo ha'e va'ekue Testígo, péro imitãrusúpe ha'e oñepyrũ va'ekue ijúnta vai ha upéicha rupi ojapo heta mba'e vai. Por ehémplo ojedroga, heko vai ha imonda. Ha'e ohechakuaa upe tiémpope iviolentoiterei hague ha oiko voi orrenegaháre. Ha'e he'i, Che tuakuéra chembo'e va'ekue mba'éichapa aiko va'erã Jehová cheguerohory hag̃ua, ha che katu alrrevete ajapo la aaprende va'ekuégui. Upéicharõ jepe ha'e ndahesaráiri umi mba'e ituakuéra ombo'e va'ekuégui chupe imitãrõ guare, ha tiémpo rire oñepyrũ jey ostudia la Biblia. Ha'e oñeha'ãmbaite oheja umi vísio ha upe rire ojevautisa áño 2000-pe. Mba'épa ohupyty Elie ojapo rupi Jehová oipotáva? Ha'e he'i, Ha'e he'i ñandéve, Ko'ág̃a realmente aiko tranquilo ha che conciencia potĩ. Ko experiencia ohechauka ñandéve umi ndojaposéiva la Jehová he'íva tuichaiterei ojeperhudikaha ijupe voi. Péro upéicharõ jepe, Jehová siémpre oĩ oipytyvõ hag̃uáicha chupekuéra okambia jey hag̃ua. Porandu párrafo diez, he'i, Mba'épa ñanembo'e Elie experiencia? Carlos. Gracias, Humberto. Jahecha kóva ko experiencia iñimportanteterei porque... ¿Me escuchan? Sí, sí. Ah, bien. Ko experiencia iñimportanteterei porque heta seguramente pe ojehúraka'e upéva porque ojekria hikuái peteĩ familia testigo de Jehová pype ajépa ha upéi okakuaa la mitã ha ojaparta la senda de Jehovágui, pero jahecha que con el tiempo hikuái ovolve ajépa. Entonces, upéva ohechauka ñandéve que siempre Jehová oĩ oipytyvõ hag̃uáicha chupekuéra okambia jey hag̃ua. Entonces, Eli he'iháicha ápe que ha'e ojapo la Jehová oipotáva ha ko'ág̃a realmente oiko tranquilo ha iconciencia potĩ. Jahechakuaa mba'eichaitépa Ñandejára iñamoroso ha siempre oreko en cuenta umi persona ohejava'ekue chupe. Aguyje nde Ana, porãiterei péicha, heta vése oiko ko'ã situasión. Ha mba'e omyesakã ñande hína pe triángulo omombe'ukuévo pe experiencia, pe triángulo'i. Mario. Sí, cuenta todo lo que hacía de pequeño, ¿no? Que había sido instruido por sus padres, que eran testigos, pero que él empezó a robar autos, a vender droga, incluso plantaba su propia marihuana y la vendía, iba a las discotecas, se ponía furioso. Pero con el tiempo, ¿qué pasó? Dice que tenía un amigo que era drogadicto y que había perdido a su padre de muy chiquitito. Entonces él se acordaba lo que tenía en su corazón, lo que le habían enseñado. Le empezó a hablar de la resurrección que prometía Jesús. Después le hacía preguntas, por ejemplo, de los últimos días, de la Trinidad, y él le iba enseñando con los textos que él se acordaba. Dice que esto no solo beneficiaba al amigo de él, sino también a él, porque se iba acordando más y más de Jehová. Entonces llegó un tiempo que decía, ¿cómo puedo hacer para volver con Jehová? ¿No? Entonces dice que se esforzó muchísimo por dejar sus vicios, pero que empezó a estudiar nuevamente la Biblia con un anciano y por fin pudo bautizarse en el año 2000. Nos muestra que cuando rechazamos las normas de Jehová nos hacemos muchos daños, pero si nos arrepentimos, dejamos esa vieja personalidad, Jehová siempre va a estar dispuesto a ayudarnos. Upeichaite, aguyje Mario, y los que quieran leer bien sobre esta experiencia, pe triángulo omyesakã ñemañaha primero de julio del 2012. ¿Eh? Iporãiterei para complementar. Veamos el párrafo siguiente. Eime va'erã seguro la Jehová he'íva siémpre iporãveha. Jajapóramo la Jehová he'íva ningo katuete ñasẽ porãta. Umi oikóva Jehová oipotaháicha ningo rreálmente ovy'a, isentído chupe la hekove ha ndaha'éi ku oikóva oñeñandu yvýre hína. No, perdón, este ya... No, lean la 11. Nderehechái, nderecha'eiva'erã umi mba'e Jehová ndocha'éivare. La Biblia ohechauka porã ñandéve Jehovápe ombojeguaruha umi oñemomba'eguasúva, umi ijapúva, umi ojukáva hénte inoséntepe. Avei he'i porã ñandéve ha'e ndocha'eietéha umi ivioléntovare ha ndohayhuietéha umi ombotavývape hapichápe. Jehová ningo ndogustaieterei ko'ã mba'e ha ñaimekuaa segúro upeichaha pórke Noé tiémpope ohundipaite va'ekue umi hénte añáme hústamente oñekomporta rupi péicha. Ñapensamína avei la he'i va'ekuére proféta Malaquías. Jehová he'i va'ekue chupe ha'e ndocha'eieteha umi otraisionávare hembiayhúpe ha ojedivorsia chugui. Ha ko'ãichagua hénte he'íramo jepe oadoraha Jehovápe, ha'e ndoaseptamo'ãi upéva ha okastigáta chupekuéra la ojapóvare. Mba'e mba'e rehépa Jehová ndaija'éi? Porandu párrafo 11. Familia Cuenca, Ramón o Beatriz. Si el párrafo dice claramente de que, según Proverbios capítulo 6, versículos 16 y 17, que Jehová odia ojos orgullosos, una lengua mentirosa, manos que derraman sangre inocente. Aguyje Ramón, peichaite. Ha péa mba'e oguesakã ñandéve hína kóa ko párrafo-pe justamente. Párrafo 11. Mba'e mba'érepa Jehová ndaija'éi? Sí, hermana Caballero. Bueno, avei eh, la Biblia he'i porã ñandéve ha'e ndocheieteha umi ivioléntovare ha ndohayhueteha umi ombotavývape hapichápe. Péicha añetete ha ikatu jaleeve jaháo hína unos kuánto mba'e mba'éichapa Jehová ndocha'éi umívare. Jahechami párrafo 12 ko'ág̃a. Jehová he'i ñandéve ndajacha'eiva'erãha umi mba'e vaíre. Upéva he'ise ñanembojeguaruva'erãha voi umi mba'e ndogustáiva chupe ha nañandegustaiete voi ni michĩmi ko'ã mba'e. Ñamoĩmína peteĩ ehémplo. Epensamína álgien ome'ẽha ndéve he'u hag̃ua peteĩ tembi'u oñembyaipámava. Mba'éichapa erreaksionáta? Ndaipóri ningo ojeservi va'erã ndéve upéva. Ha upeichaite avei ñanembojeguaru va'erã umi mba'e Jehová ndogustáiva. Upévare ñande ni nañapensái voi jajapóvo ko'ãichagua mba'e. Porandu párrafo 12 he'i mba'épa he'ise ndajacha'eiva'erãha umi mba'e vaíre. Mba'épa he'ise? Apoichaka peteĩ ilustrasión. Máximo. Claro, ¿no? El ejemplo que nos da el artículo es como que nos pidieran que comamos comida podrida, ¿no? Ya pensarlo nos revuelve el estómago. Y lo mismo debemos hacer nosotros con las cosas que odia Jehová. Péicha añetete Máximo, ha pépe jahecha pe ta'anga ha ikatu jajapo la comentario hína. Tembi'u potĩ pa'ũpe oĩ peteĩ mba'e iky'áva. Jesús. Claro, mokõi lájare la manera de ver las cosas. Si las vemos con ojos que nos gustan o las vemos con desprecio. Porque acá el rostro de la persona está demostrando que le da asco. Pero si nos gustan las cosas, no, vamos a cambiar la actitud. Entonces todo depende de qué actitud tenemos hacia estas cosas, vai o las cosas iporãva. Péicha, añetete. Jahechamiemi upéva párrafo 13-pe. Eñatendékena umi mba'e epensávare. Katuete ningo jajapo jepi umi mba'e ñapensáva jaikóvo. Upéicha rupi Jesús he'i va'ekue ñambokete va'erãha umi pensamiénto ikatúva ñandegueraha vai ha upévare jaju japeka. Ñande ningo jaipotaiterei Jehová ovy'a ñandereheve, upévare iñimportanteterei pya'e jaipe'a umi pensamiénto vai ñane akãgui peichahágui oúramo ñandéve umíva. Porandu párrafo 13 he'i mba'érepa ñañatendeva'erã umi mba'e ñapensávare. Mba'érepa? Si, pepe. Jesús nos enseñó a rechazar todos los pensamientos malos. Péicha, añetete, muy lindo comentario, bienvenido. Mirta. Ha'e avei dijo que también salen del corazón. Así que cuando decimos la expresión se me escapó, es porque ya lo teníamos en la mente y en el corazón, no es que fue sin querer. Así que uno debería tener mucho cuidado de lo que se le escapa de la boca. Exacto, upeichaite, porque aperaẽ oñepyrũ la cosa jajaposéva. Ápe oĩ la ñandegusta heta veces. Jahechamína párrafo 14. Eñatendékena umi mba'e erévare. Jesús he'i porã va'ekue umi mba'e ja'éva osẽha ñane korasõgui. Ha upéva siertoite pórke umi mba'e ja'éva ohechauka porãta mba'e rehépa ñapensa ha mba'épa jareko ñande py'apýpe. Jarekóramo enkuénta upéva, eñeporandumína ko'ã mba'e. Chépa aime desidído ni mba'evéicharõ ndachejapumo'ãiha cheperhudikátaramo jepe ha'éramo la siertoguáva? Amboyketépa umi chíste tie'ỹ ha oimeraẽ ótra kósa upeichagua? Mba'éichapa arreaksiona jepi oĩ jave chemorrenegáva? Ha umi omendáva ikatu oñeporandu, Añatendépa ani hag̃ua anovillea peteĩ ndaha'éivare che ména térã che rembireko? Ñapensamína ko ehémplore, ñadesprendéramo umi votón orekóva ñande ao ifasilvéta ñandéve jaipe'a hag̃ua la ñande ao. Mba'épa ñaaprende upévagui? Buéno, umi mba'e ja'éva ojogua umi votón orekóvape ñande ao. Upévare ndajaikóiramo ñandejurutie'ỹ, ñaneñe'ẽ arhél ni ñandejapu, ifasilvéta avei hína ñandéve jahejaite hag̃ua pe ñande kondúkta ymaguare ha'eramoguáicha peteĩ ao. Porandu párrafo 14 he'i mba'épa ohechaka umi mba'e ja'éva ha mba'e mba'épa iporã ñañeporandu. Mba'épa ohechaka umi mba'e ja'éva? Ha la gente mundo pegua juruky'aiterei voi. Sí, Raquel. Ha Mateo 15, 18-pe Jesús he'i porã voi ke umi mba'e osẽva ja'éva osẽ ñane korasõgui. Upévare umi mba'e ja'éva ohechauka porã mba'érepa ñapensa ha mba'épa jareko ñande py'apýpe. Péicha añetete umi mba'e ja'évare. Siertoite upéva. Jahechamína párrafo 15 ko'ág̃a. Ejedesidíkena ekambiataha tekotevẽhápe. Apóstol Pablo oipuru va'ekue peteĩ ehémplo iporãitereíva ohechauka hag̃ua mba'eichaite pevépa iñimportánte ñakambia tekotevẽhápe. Ha'e he'i va'ekue voi tekotevẽha jaklava pe yvýre ñane kondúkta ymaguare. Mba'épa he'ise upéva? Jaikuaaháicha Jesús oĩ va'ekue dispuésto omanóvo pe yvyráre Jehová oguerohory hag̃ua chupe. Ha mba'éichapa ñande ikatu jasegi la iñehémplo? Jaipotáramo Jehová ñandeguerohory ñaime va'erã avei dispuésto jajapóvo oimeraẽ mba'e. Por ehémplo jaipe'aite ñane akãgui oimeichagua pensamiénto vai ha ndajajapói mba'eve ndogustáiva Jehovápe. Sólamente jajapóramo ko'ã mba'e ikatúta ñanekonsiénsia potĩ ha jareko la posivilida jaikóvo pára siémpre pe paraísope. Ñanemandu'a va'erã Jehová nokambiamo'ãiha umi léi ha'e orekóva ñandéve ñandéve nañandegustái haguérente umíva. Upéva rangue ñande la ñakambia va'erã ikatu hag̃uáicha jaiko ha'e he'iháicha. Porandu párrafo 15 he'i, Mba'épa he'ise jaklava va'erã pe yvyráre pe ñane kondúkta yma guare? Familia Ifram. Gracias. Bueno, ápe jahecha que ñande jahecháramo que tekotevẽ ñakambia eh, de peteĩ mba'e ñapensáva o ja'éva, tekotevẽ ñaime dispuesto jajapo umi cambio Jesús ojapo haguéicha ha'e ha'e oĩva'ekue dispuesto omanóvo peteĩ yvyráre Jehová oguerohory hag̃ua chupe. Ha upévare ñande tekotevẽ jaipe'a ñane akãme opaichagua pensamiento vai ha ndajapói mba'eve ndogustáiva Jehovápe. Péicha añetete aguyje Anita ne comentario-re. Belén. Ha ñande jahecha cómo ára ha ára los pensamientos y las leyes de este sistema se van diluyendo y se van ensuciando cada vez más. Sin embargo, pe Ñandejára léi o umi léi Jehová orekóva nokambiái. Ha umi mba'e ha'e noñegustáiva tampoco cambiaron desde ymaite guive ko'ág̃a peve. Por eso deja claro Isaías 55 que he'i Jehová che rape ijyvateve pende rapégui. O sea que ndaha'éi solamente ñande apohare, sino que avei ñanderayhu ha he'i porã ñandéve moõ jaguatava'erã jaiko porã hag̃ua. Péicha añetete, aguyje ne comentariore, jasegi párrafo tenondeve. Esegíkena eñeha'ã esupera hag̃ua umi devilida erekóva. Rejevautisa rire jepe tekotevẽta gueteri eñeha'ãmbaite ejapo hag̃ua upéva. Epensamína la ohasa va'ekuére peteĩ ermáno hérava Mauricio. Ha'e ningo ha'e va'ekue homosexual imitãrõ guare, péro upéi oñepyrũ oestudia la Biblia ha okambiaite la oiko lája. Upéicha rupi ojevautisa áño 2002-pe. Ko'ág̃a ojapóma hetaiterei áño oservi hague Jehovápe. Péro upéicharõ jepe Mauricio he'i, Arrekonosẽ va'erã heta vése añeha'ãmbaite va'erãha amboyke hag̃ua umi pensamiénto vai, upéva ningo ijetu'ueterei. Péro upéicharõ jepe Mauricio noñedesanimái. Upéva rangue ha'e he'i ñandéve, Tuichaiterei chekonsola aikuaávo mba'épa opensa ñanderehe Jehová. Aikuaa porã sapy'ánte arekóramo jepe umi pensamiénto térã umi deséo vai, añeha'ãmbaitéramo ha ndajapói umíva, Jehová ovy'áta chereheve. Porandu párrafo 16 he'i ñandéve mba'érepa eime va'erã desidído esegitaha eñeha'ã esupera hag̃ua umi debilidad erekóva. Fabián. Ko hermano experiencia chupe ñande dos motivos, ajépa, porque el hecho de que jasupera en su momento, nde'iséi ndaikatúi jey ja'a opa upe mba'e vaípe, sino que ikatu opersisti a lo largo de la vida hasta el nuevo mundo peteĩ debilidad jarekóva. He'iháicha ha'e mismo upépe, arreconoce va'erã heta vece añeha'ãmbaite va'erã amboyke hag̃ua umi pensamiento vai. Upéva ningo ijetu'ueterei he'i. Ha cierto. En el, en este caso ha'e en cuanto a la homosexualidad. Ikatu otro caso pe alcohol, otro caso pe pornografía, ha umícha. Entonces, oñeha'ã mante va'erã constantemente ha la recompensa iporãva jaikuaa de que Jehová ñandeguerohorýta jalucháramo ha jasuperáramo vez tras vez ndaifácilramo jepe ko'ã mba'e. Nañame'ẽi piedra libre chupe ikatu hag̃uáicha ipu'aka ñanderehe umi deseo vai. Upéicha jetete, ha iñimportánte pe okomenta va'ekue Fabián he'i pórke el robo, ñemonda, adulterio, ñemoakãratĩ, oĩ ha la homosexualidad Jehová renondépe oĩ en el mismo nivel enterovéva. Ha umi orekóva umi umi tendencia toda la vida olucha va'erã. Pórke peteĩ kósa yma guare ohejáva. Oĩ alguna kósa ñanerrepugnavéva ñandéve aja, péro oĩ la mísmo nivélpe. Jasegíke jahecha pe párrafo siguiente, 17. Ejerure Jehovápe tanepytyvõ, ha ani ejerovia ndejehénte síno ijespíritu sántore. Ñaime va'erã desidído jaipe'aitétaha ñandehegui ñane kondúkta ymaguare ha'eramoguáicha peteĩ ao ha núnka nañamondemo'ãvéimaha ñandejehe upéva. Epensamína la ohasa va'ekuére peteĩ ermána hérava Navia. Itúa ningo oheja rei va'ekue chupe orekórõ guare seis áñonte ha ha'e he'i hetaiterei osufri hague upe rire. Upéicha rupi okakuaávo ohóvo Navia siémpre ijarhél ha iviolentoiterei. Oho jepe voi kárselpe oike rupi tráfiko de drógape. Péro unos kuánto testígo de Jehová ovisita chupe kárselpe ha oñepyrũ oestudia hendive la Biblia. Ha upe rire Navia tuichaiterei ou okambia. Ha'e omombe'u ñandéve, Ndahasýi va'ekue chéve aheja hag̃ua unos kuánto vísio arekóva, péro oĩ peteĩ cheforsaiterei va'ekue. Ijetu'ueterei va'ekue chéve aheja hag̃ua pe sigarríllo. Navia hetaiterei oñeha'ã va'ekue ha amás ha mas de un áñore voi oprokura ikatu hag̃uáicha oheja pe cigarrillo. Mba'épa oipytyvõ chupe ohupyty hag̃ua upéva? Ha'e he'i, Che che manterei ajerure va'ekue Jehovápe ajúda ha upéicha rupínte ikatu kuri apoi la che vísiogui. Ha che ikatu rupi akambia Jehová ovy'a hag̃ua chereheve. Aime segúra oimeraẽva ikatuha ojapo upéva. Porandu párrafo 17 he'i mba'épa reaprende Navía experiencia-gui. Mba'e ñaaprende. Anita Maldonado. Heta mba'e ñane imperfecto rupi ikatu jajapo heta mba'e ivaíva ha péro ñaiméramo segúro jahejáramo Jehovápe ñande gia ijespíritu rupive ha ñande jajuruve chupe ojuruve haguéicha chupe Mauricio, avei ñande ikatúta jajapo la Jehová oipotáva. Ha upéicharõ ikatúta ñapensa, ñañe'ẽ, jaactua káda ves ke ojehu ou ñane akãme algunas kósa ivaíva. Ha kóva ojapo haguéicha avei kóva ha'e ikatu kuri okambia pórke ha'e odepende Jehováre. Ha ñande avei ikatu ñakambia Jehová rupive. Upéicha añetete, aguyje Anita, pórke ko'ág̃a ikatu kualkiéra ja'e, péro ijetu'ueterei oiko hag̃ua chehegui la testígo. Iforsaiterei, ajeporta porãiterei arãgo. Bueno, la aikéta la subtema final-pe he'i nde ikatu ekalifika ejebautisa hag̃ua. Síglo primérope oĩ kuri unhído ojapo va'ekue heta mba'e vai oikuaa mboyve Jehovápe. Pór ehémplo, oĩ umi ha'e va'ekue homosexuál, mondaha ha omoakãratĩva iména térã hembirekópe. Péro Jehová oipytyvõ rupi chupekuéra ijespíritu sánto rupive, ha'ekuéra ikatu va'ekue okambiaite. Ha ñane tiémpope, la Biblia oipytyvõma avei hetaiterei héntepe ojapo hag̃ua upéva. Algúno umíva apytépe oñenvisia va'ekue hetaiterei áño peteĩ mba'ére, péro upéicharõ jepe ohejaite hikuái upe vísio. Ha ko'ã ehémplo ohechauka porã nde avei ikatuha ekambia oimeraẽ mba'e tekotevẽhápe, ha eheja umi vísio erekóva ikatu hag̃uáicha ejevautisa. Primera de Corintios 6, 9 al 11. Mávapa omoñe'ẽta ñandéve? Eh, sí, Pepe. A ver. Ninfa, hermanita Ninfa. He'i, Ndapeikuaái piko umi ndahekojojáiva ndoikemo'ãiha Ñandejára Rréinope? Ani peñembotavy pende jupe. Cháke umi heko vaíva omomba'eguasúva Ñandejára gua'úpe, oporomoakãratĩva. Kuimba'e oikóva kuña ramo, kuimba'e oikóva kuimba'éndi, omondáva, itaryrýiva, ika'úva, otakýva hapicháre, ombotavýva hapichápe, ni peteĩ ko'ã ko'ãva ndoikemo'ãi Ñandejára Rréinope. Upéicharõ jepe pende apytépe oĩ umi yma upéicha va'ekue, péro Ñandejára ijespíritu rupive penemopotĩma, penemomarangatúma ha he'íma pende penderekojojaha ñande Ruvicha Jesucristo rérape. Aguyje Ninfa. Bueno, ohechaukahaguéicha ñande kóa ko texto, mba'épa ojapo va'ekue heta Ñandejára siérvo yma guare? Juan. Sí, ha síglo primérope oĩ kuri unhído ojapo va'ekue heta mba'e vai oikuaa mboyve Jehovápe. Ha pe téxto, Primera a los Corintios 6, 9, 11, pe versíkulo 11 he'i, Y sin embargo, algunos de ustedes eran eso, pero han sido lavados. Entonces, si estamos arrepentidos, podemos tener la seguridad de que Jehová nos va a esperar con los brazos abiertos. Péicha añetete, el apóstol le hablaba a otros ungidos y compañerokuérape. Peẽ peichagua va'ekue avei, he'i chupekuéra, péro ndaha'evéima upéicha. O sea que a nosotros nos sirve mucho eso. Mba'épa ikatu ñakomenta pe rekuádro La Biblia okambia chupekuéragui? Qué podemos comentar de ese recuadro? Mirta. que la organización acertadamente desde el 2008 empezó a publicar en La Atalaya la sección titulada La Biblia les cambió la vida. Y esto realmente es una ayuda porque todas las experiencias verdaderas que hay de nuestros queridos hermanos que han cambiado nos ayudan para que nosotros también reflexionemos y podamos cambiar. Ha ko'ã ejemplo ohechauka porã nde avei ikatuha ekambia oimeraẽ mba'e tekotevẽvape ha ehecha umi vicio orekóva ikatu haguãicha ebautiza. Upéicha añetete, ñaanota, anotemos experiencias ipohýiva alguno, ha péa jaestudia rupive ñanepytyvõta. Ha'ekuéra okambia va'ekue, ñande mba'ére ndaikatumo'ãi ñakambia. Ha'ekuéra oñemantene, mba'éicha ndaikatumo'ãi ñande ñañemantene avei. Bueno, jahechamína ko'ág̃a párrafo 19. Umi estudiánte ojevautisaséva oñeha'ãmbaite va'erã ohejaite hag̃ua ikondúkta ymaguare, péro avei oñeha'ãmbaite va'erã omonde ijehe peteĩ aóicha pe kondúkta pyahu. Pe sigiénte artíkulope ñaanalisáta mba'éichapa ikatu rejapo upéva ha avei mba'éichapa umi ermanokuéra ikatu nepytyvõ. Aguyje Valentín, iporãiterei la nde lectura che irũ. Ha ko'ág̃a jajapo ha último comentario-kuéra oĩva, párrafo 19. Mba'épa ñaanalisáta pe siguiente artículo-pe? Pearã jajepreparáta, jahecháta sin lectura de los párrafos, próximo domingo, 9 de la mañana, ko'ã ko artículo. Eh, Fabián. Bueno, ko artículo-pe jahecha mba'éichapa ikatu jaheja pe conducta ymaguare. El próximo artículo-pe jahecháta mba'éichapa ikatu ñamonde pe conducta pyahu. Péicha, ha jajepreparáta enterovéva upearã. Ko'ág̃a jaikéta umi porandu jarrepasátava. Nemandu'ápa ko'ã mba'ére he'i tenonderã, mba'épa hína pe conducta ymaguare? Mba'épa hína pe conducta ymaguare? Fernando. Claro, vimos que era todo aquello, todas aquellas actitudes, aquellas prácticas que nos dominaban en cierto tiempo y que están en contra de las normas eh, morales y justiciales de Jehová. Upeichaite, Fernando, iporãiterei. Mokõiha, mba'érepa jahejaiteva'erã pe conducta ymaguare? Mba'érepa jahejaiteva'erã? Rubén. Eh, primero jahejaite va'erã porque ñaĩ porã hag̃ua Jehová renondépe. Ha segundo jaheja porque jaikuaa ñande jajapo hague yma guare umi kósa ñandeperhudika ha japerhudika ótrope avei. Entonces jaikuaáma umíva jaheja va'erã. Péicha, aguyje Rubén, upeichaite. Mbohapyha, mba'éichapa ikatu jaipe'aite pe conducta yma guare ha'eramoguáicha peteĩ ao ha ñuhã mas nañamondevéivarã upéva. Mba'éicha jaipe'aite'arã nañamondeveiete'arã. Gladys Gómez. Sí, pe ta'angápe jahecha kuri he'i ke jahejaitéramo pe conducta ymaguare nañapermitimo'ãvéima ñanedomina umi deseo vai. Ha oñemoĩ kuri peteĩ ejemplo pe campera-re, ndajajagarramo'ãi ñañongatu pe cierre, pe botón, porque upéva he'ise hína ñañongatu jeyha peteĩ conducta naiporãiva ikatúva upe rire jaipuru jey, así es que jaipe'aitéva'erã ñandejehegui. Péicha añetete Gladys iporãiterei ha último comentario ñame'ẽta Valentín-pe. Ha he'iháicha kuri ifacilvéta la jaipe'a umi ao, pe ao tuja de a poquito, jaguenohẽramo, jadesprendéramo pe botón ha upe rire ñañepyrũ jaguenohẽ, ajépa. Entonces oĩramo peteĩ mba'e ijetu'úva, de a poco jaguenohẽramo ha ñakambia cambia jahávo, upéva ome'ẽta ñandéve posibilidad upe rire jaipe'aite ha nunca más nañamondevéi upéva. Aguyje Valentín, aguyje enterovéva pende preparación ha pene comentario, umi hermano oĩva por Zoom avei conectado, aguyje enterovévape. Ha ko'ág̃a ña og̃uahẽma hu'ãpe ñande aty, upearã umi ikatúva guive jajapo upéicha ñañembo'ymíta, ja abrita ñande purahéi ryru purahéi 41. ipyguapýva Salmo 54-pe, Ehendumína che ñembo'e, he'íva ñande. Ha upéi hermano Mario Maldonado ombopáta ñande ñembo'épe, ñande aty. Ore Ru Ñandejára reiméva yvágape, rovy'aiterei ko pyhare, ikatu haguére ñañemboaty con nuestros hermanos para recibir toda la enseñanza que se ha preparado para el día de hoy. Contentos, felices, porque sabemos que hay muchos hermanos que están siguiendo desde sus hogares también la, la reunión. Y hemos visto cómo tú nos cuidas, cómo tú nos enseñas para que podamos llevar una conducta adecuada como a ti te agrada. Sabemos que estamos viviendo los últimos días de este sistema y los consejos que nos das para que podamos soportarlos, vivir felices como familia, estar todos unidos en la adoración a ti, realmente no, nos llenan el corazón de alegría, como nos enseñas, como nos cuida, como nos proteges. También estar reunidos todos juntos aquí, también ver personas que están estudiando con nosotros la Biblia, cómo los va a ayudar este, este artículo de la Atalaya tan lindo de dejar la vieja personalidad, que puedan poner en práctica todas las cosas que a ti te agradan, así puedan dedicarse. Upévare rojerure nde espíritu para todos nosotros, para los que están estudiando con nosotros, para que tengan las fuerzas necesarias, poner en práctica todo lo que tú nos enseñas y así llevar una vida como a ti te agrada. Sabemos que a veces es difícil, sabemos que a veces erramos, pecamos, por eso si así lo hacemos y estamos arrepentidos, pedimos que puedas pasar por alto nuestras faltas. Sabemos que dentro de muy poco vamos a vivir bajo tu reino, en condiciones totalmente distintas a las que estamos viviendo hoy en día. Ya no vamos a afrontar más problemas de este viejo sistema, sino que vamos a empezar a disfrutar de todas tus bendiciones. Por eso siempre te pedimos por él. Agradecido por todos, pedimos de poder volver a nuestros hogares en paz, en seguridad, con tranquilidad. Y siempre que te oramos, te pedimos cosas, te agradecemos, lo hacemos a través de tu Hijo Jesús y en su nombre te decimos amén.